Horas Halak Batak. Kembali lagi kita di channel Budaya Batak Milenial, yang materi-materi yang kita angkat adalah buat teman-teman pemula, baik Naposo maupun teman-teman yang mau marsiajar, yang mau belajar mendok kata sedikit tapi bermakna pada cara adat Batak. Materi kali ini yang kita angkat adalah bagaimana mendok kata mewakili ketika ada punguan, baik punguan itu pertangyangan, ada acara pertangyangan, maupun ada acara punguan kelompok tani, atau ada acara punguan STM. Jadi di sini bagaimana mendok kata mewakili dari punguan-punguan tersebut. Begini hatanya. Punguan na marlas niroha, punguan na mariaya, jala punguan na masipa olo-oloan, lama muji tuhatai marhite punguanon. Mauliate mamuji, mauliate mardonga tangyang do tapasahat tuamatta na martua dewata di siala basa asini rohana di lehon tuhita sadani roha sa punguanon, hipas ni pamatang sa punguanon, lau marpungu di ulota mamuji dewata jela makatahatai deka program ni pungatta nanaing tahatai. Hita tutu di bagasan punganon martangyang mengidu tutuan dewata tujuluan ni Aryon. Hita nasa punguan di padipos akka persadata. Hita nasa punguan masih ololuan, masih tami-tamian, masih urup-urupan dinalau mengelugahun pungat tahun. Tangyang tatutuhani lum dipasadar hatta lum dipaipang pungat tahun takatiki nanengro mewakili punguan dia palatikyon matok mulate rohami dihamu pengurus nami atau masa luja hamu dilau kamu tiki tenaga dot pikiran muna dinalau pahipakon dinalau mengalugahon asal melega pungat tahun asimatutu rohani Tuhan hami mengirutang yang tomata nomor 2 di bata di pasat kamu hai pason turun pikiran terlemubi akka pacaran nalumak sikap ni nang penasak muna ditiki muna do di waktu muna tu pungat tahun di bangsa tiga tutu mengirutang kita tutu di dongata bangulan asima tutu rohani Tuhan sinurma napinahan gabi akka naniula di dongata per 3-3 mangomo di akka per 3-3 na di dongata perpangkat di perkerja dekator napok na pangkat do jabatan netipu hauliu ni jalota di pungat tahun di begas pungat tutu tangga konotalo di anak kota seluruhna dan di bagasan parsikolahan buru-buru magurang may tutu gabi jolma nabisuk jolma siulu ajar naulo marsi ajar gabi jolma nasia atau ketiki nanengro di anak kota nang saya marsikola tibu matutu dapok na perkerjaan na dapok na japalan na maki to ketiki nanengro di akara kota naso dapot siro kami di tibu ma di pasat Tuhan tu nasida akka siro kami tondi di hitape na tua-tuana hipas peng sormatu hita saluna na tutuana hita na di punguanon
punguan nama rasni roha wakili di punganon madok kata sonari hatat tadon tang yang taron to nama tua nomor 2 di bata satu ni pasahati tuita tokkatiki nanengro tongdo tangit konon melutung adong akadong atoneng namo hop nemilas di pamatangna tatok matutu dapok naro padawi habang ni sak nai tua lugu songkop tuduluk tangkal sudi lala piut sudi bote sait naro nama milas tu ma pamatang dai punguan namar lasni roha de palatekyo ima rapang idota mulu hata seniba hatat tadon pangidota don sonarok na kanda pada jolo masih pololuan bertukar pikiran masih tangyak kita di panduan yang kadongan menutung akadong si pata terlega terlalu ngurusate dak kadongan na kurang lebih tamak doima idu sedani pungatong alana punganon gugu sono madok katas tua-tua ratos nado tazomna ringtai do guguna ima si pangidota ima napa tapa hartopot asatung hot di pungatong soni mahata mewakili punguan dia palatikyon asima tuturan Tuhan saat masudi nata pangidui saat masudi tangyartai tuita punguan na tapatupon bangun zungi diamu amanami inanami napatupon bagas pertanyaan pengujian lapor bunga di palatikyon kami tutu martanya tomatan nomor 2 di mata sebagai geding tahun jauh tahun pernah tidak muncul narion pertalepasannya ke nama 2 perpungan ni akka nama 2 ipas ro akka pacaran waktu amu sikak ni napeda topomo tuami dia palatikyon asai mataku mewakili punguan horas medita tuat tama napasoton pasu pasuna putima